He tenido pacientes que me han dicho que habían fisurado una muela claramente por apretar los dientes por la noche. Y lo peor de todo es que mascan chicle. Son pacientes que tienen dolor de cuello, cefaleas, tensión en los hombros. Las personas que rechinan los dientes suelen darse cuenta cuando duermen con otra persona al lado, pero la mayoría de mis pacientes aprietan. Este problema es aún peor porque es silencioso. Pueden pasar mucho tiempo hasta que la persona se da cuenta. ¿Y tú qué puedes hacer en casa? Lo primero que te tengo que decir es que Hola, soy Marina Jerez, soy fisioterapeuta y en este vídeo vengo a hablarte del bruxismo y de cómo este problema afecta a muchas mujeres en perimenopausia y en menopausia. Si no sabes lo que es el bruxismo, te lo explico muy brevemente. El bruxismo es el hábito de apretar los dientes o de hacerlos rechinar por la noche. Este hábito es completamente involuntario y muchísimas veces mis pacientes que vienen a consulta ni siquiera son conscientes de apretar los dientes. ¿Cómo sé yo que aprietan una paciente los dientes por la noche? Pues bien, generalmente son pacientes que tienen dolor de cuello, cefaleas, tensión en los hombros, incluso en toda la espalda superior, y vienen por ese tipo de problemas pensando que tumbándose y haciendo un masaje detrás se puede ir. Entonces les pido que se tumben boca arriba y empiezo a tocar ciertos músculos, especialmente el platisma, que es un músculo que es muy superficial, que es muy finito, y últimamente está a la moda en muchos artículos que hablan de la belleza, del músculo de la juventud. Bueno, es un músculo que es muy superficial, pero que se tensa indirectamente cuando los músculos de la mandíbula también están tensos, ¿de acuerdo? Entonces, cuando paso por aquí y noto que ya hay tensión, empiezo a tocar otros músculos que son clave a la hora de apretar los dientes. Entonces voy hacia los maseteros. Los maseteros son los músculos principales que cierran la boca y son muy fuertes. Cuando hay mucha tensión en ellos, no es normal. Hay puntos que son dolorosos y que no deberían hacer daño. Entonces, una vez que toco ahí, voy hacia un poquito más atrás hacia los pterigoideos e igual, generalmente una persona que aprieta los dientes por la noche tiene tensión en estos músculos. Finalmente, toco los temporales, que también son músculos que, como los maseteros, cierran la mandíbula, ¿de acuerdo? Tenemos unos músculos que cierran la mandíbula de forma muy potente, que está muy bien para permitirnos masticar y poder comer alimentos que sean duros, pero es cierto que cuando tenemos mucha tensión en estos músculos, pueden darnos irradiación de dolor hacia ojos, hacia cabeza, incluso cefaleas en todo el cráneo, incluso también tensión cervical. Entonces, lo mejor sería, si tienes este tipo de tensiones, que vayas a un fisioterapeuta, que vayas a un profesional que pueda decirte si efectivamente estés cerrando la boca, apretando los dientes por la noche. Bien, las personas que rechinan los dientes suelen darse cuenta cuando duermen con otra persona al lado porque su compañero o compañera les dice que rechinan los dientes porque hace ruido por la noche. Pero la mayoría de mis pacientes no rechinan, sino sencillamente aprietan. Este problema es aún peor porque es silencioso. Desgasta menos los dientes que rechinar, pero el problema es que como es silencioso pueden pasar mucho tiempo hasta que la persona se da cuenta de que tiene este problema y los dientes puede ser que ya estén afectados. He tenido pacientes que me han dicho que ya fueron al dentista porque habían fisurado una muela claramente por apretar los dientes por la noche. Pacientes que el dentista les ha puesto una férula nocturna y que ni siquiera se la ponen, y lo peor de todo es que además mascan chicle. El chicle es un hábito que hay que quitarse si tienes tensión en la mandíbula, ¿de acuerdo? El chicle lo único que favorece es aún meter más tensión en estos músculos clave que te he dicho, los temporales, los maseteros. Además, estimulan aún más el cierre de la boca. Entonces, si tienes el mal hábito de mascar chicle a diario, te recomiendo cambiarlo por otro tipo de caramelos o pastillas que no necesiten masticar y que te permitan tener algo en la boca, que te dé algo de sabor para evitar precisamente este tipo de problemas de bruxismo. Bien, ¿y tú qué puedes hacer en casa para bajar un poquito la tensión o para darte cuenta de que estás apretando los dientes? Lo primero que te tengo que decir es que durante el día puedes llevar a cabo acciones que puedan prevenir este bruxismo o que puedan descargar un poquito la mandíbula. Sin embargo, por la noche todo es involuntario, así que no puedes hacer nada por la noche salvo ponerte una férula nocturna
y proteger tus dientes por si acaso una noche que tengas más tensión, que duermas peor, aprietes los dientes. ¿Qué acciones puedes llevar a cabo durante el día? Una muy fácil que puedes hacer es escucharte, sobre todo, y también ser consciente de cómo tienes los dientes, si los aprietas o no, ¿de acuerdo? Un ejercicio o una posición que te recomiendo es cerrar los labios y separar los dientes, tener las dos hileras arriba y abajo de los dientes un poquito separadas, pero sin abrir la boca. Ese ejercicio te permitirá ser un poquito más consciente de la tensión que tienes en la mandíbula y poder destensarla un poquito durante el día. Luego, en casa, si por la mañana te levantas con tensión en la mandíbula, te recomiendo hacer un estiramiento de los pterigoideos y los maseteros. Los maseteros se estiran sencillamente abriendo la boca. Una vez que la dejas abierta 30 segundos, ya notarás que aquí y aquí, a la derecha e izquierda, notas menos tensión. Para los pterigoideos, sin embargo, hay que hacer un gesto extra. Hay que abrir la boca y llevar la mandíbula hacia un lado para estirar los pterigoideos del lado contrario, ¿de acuerdo? Habría que abrir la boca y desplazar la mandíbula hacia el lado contrario. Puedes a la vez masajear un poquito, están justo aquí los pterigoideos y notarás que es un punto que molesta, especialmente por la mañana si has estado apretando los dientes por la noche. Puedes hacerlo hacia un lado, hacia el otro, igual 30 segundos de mantenimiento en cada lado es suficiente para notar mejora. Para los temporales, yo recomiendo a mis pacientes aprovechar cuando se lavan el pelo para masajear a los lados de las sienes. Aquí están justo donde están las orejas, encima de las orejas están ahí, ¿vale? Entonces aquí que hay varios puntos de tensión y que cuando vamos a la peluquera y que nos masajea el pelo da mucho gusto, pues puedes hacerlo tú misma. Cuando te lavas el pelo, aprovechar un minuto de masaje aquí a los lados. Estos gestos te pueden ayudar a bajar la tensión de tu mandíbula. También explico a menudo a mis pacientes que nosotras las mujeres somos personas más emocionales y a las que nos afectan mucho las cosas que ocurren alrededor. Entonces, muchas veces intentamos hacer como que no pasa nada, pero el cuerpo no tiene ningún filtro y todo aquello que nos ha descolocado durante el día, que nos ha estresado, que nos ha irritado, todo eso lo absorbe el cuerpo y esas emociones salen por la noche. El trabajo de cómo gestionas el estrés, una mejor gestión de estas emociones que se quedan en el cuerpo, sería clave para intentar descender las veces que aprietas los dientes por la noche. De todas formas, como no hay ningún tipo de tratamiento para el bruxismo, lo mejor que puedes hacer es tener una férula de descarga, ponértela todas las noches si un profesional te ha dicho que efectivamente tienes bruxismo. Un dentista te lo podría decir porque viendo el estado de los dientes sabemos si alguien es bruxista o no. Si un fisioterapeuta o un dentista te ha confirmado que tienes bruxismo, te recomiendo que tengas siempre una férula de descarga por la noche para proteger tus dientes, porque es muchísimo más caro tener que cambiarte la boca que ponerte una férula de descarga. Además, he tenido muchos pacientes mayores de 80 años que no tienen ningún diente, que tienen que depender de aparatos dentales, de dentaduras y muchos de ellos al final de su vida no pueden masticar, tienen que comer puré y me parece muy, muy triste. Así que creo que la salud dental es esencial para tener mejor calidad de vida en los últimos años de nuestra vida y espero que este vídeo te haya servido para cuidar mejor tu dentadura, para descender todas estas tensiones que tienes a nivel de la mandíbula, del cuello y a nivel de la cabeza. Y si te ha gustado este vídeo, no dudes en suscribirte a mi canal para tener más información acerca de salud, autoconocimiento y bienestar. Te mando un abrazo muy fuerte, te veo en el próximo vídeo. Chao. Puedes descargar gratis el ebook Redescúbrete en esenciamagic.com.